Poblar na héireann dá bhuitear na héireann. A aire agus a bhrein na héireann. In nain dé agus in nain lú na bhairóin agus an uair sí seanaidir na leis an tarta tá éire fríne ag garam a chunne fan a brata agus réin a buile bhfuil san na stíorse. Ag néadí a bit far agus a bit bon a egrú agus a charmal on na heagriach a rún do réimhaid a breithe has poblach na héireann agus on na heagriach a míad a poblaí óg na héireann agus aram a heir na héireann. Agus a néadí a fanart do foiidean leis an báil chun gríú. Tá sí a blacú na fáile sin leis. Agus a chuidú ó na chánar Jóiríocht America agus a cóhhaidíthe calma san Europe. Tá sí réin a buile a bhfuilúir san stíor sin na héireann. Agus omláin dóha sé cí go meiri sí buaid. Dearmhaíonn Virginia ceart Canasa dóchlíte, ceart bhuitear na héireann, chun seilr na héireann, agus an cuasaí na héireann a stúrú gan srían. Níor chur an nunsaí agus an mórbóáil ar an bhealtas agus pobl achtarnárin le 300 bliain nuas. Níor chur se an ceart sin ar cáil. Na ní féidir an ceart sin ar cáil go John an leor a hawain na sgras bhuitear na héireann. Ní a réon lú na danig, nar chur bhuitear na héireann an mían chun stíorse lú. Sé ghaide le 300 bliain, chuir se an lúla le haram agus a trid. Is seas ar dúnar an ceart sin, agus a dhearmhún seo ístas cór leis sin eile na crunne. Fóbíonn Virginia éire, on na poblart Canasa neamhsláia. Agus bheith Virginia ar methe héin, agus bethe ar gomradíthe córaigh faoi aram. Dá stíorse, dá gradam, agus dá mórú a más muisiún eile na crunne. Síníre ar cheann bhuialta sealada poblart na héireann ag Thomas O'Clery, Shane McDermott, Thomas McDonagh, Eamon Kant, Joseph Plunkett, Seamus O'Connell, agus Misha Padraig Mac Pirish.